Okay, just a couple more minutes. Let a few more people join. Good morning in Tokyo and all of Japan. Okay. Okay, I have, I guess it's 10:05 there. Good morning, everyone. My name is Ann Fawcett, and I am the Director of Admission at Moore Hillmount Academy. And we also have my colleague, JD Rogers from Marianapolis Prep, that is in Connecticut. And then we have our lovely translator, Iji Yokoyama. And then we have a couple other panelists with us for the presentation. So Iji, I'll let you translate that. Again, 皆さんおはようございます。今日は、アメリカと日本と、同時につないで、説明会の方を開始させていただき、行いたいと思います。よろしくお願いします。今日は、マウナヒルと、マリアナポリスですね、の2校の説明会をさせていただきます。私はエディックの横山と申しまして、今日は、通訳としてお手伝いをさせていただくことになっております。で、あと、学生の、皆さんにも参加していただきますので、今日はよろしくお願いいたします。Anne, please. Okay, I'm going to start by actually playing a video, our school video, so that everyone can see what Moore Hillmount. We are Moore Hillmount Academy. We are located in Atchison, Kansas, and this is just a quick video so everyone can see our school. The faith is vibrant. When we talk about faith, it's not this stagnant thing or this historical thing. It's real. And you encounter that in the different things we do, whether it be music or mass or retreats. It's going to be alive. It's going to be vibrant. I think parents should send their children here to Moore Hillmount Academy because this is a family.
what makes our school so unique is the faith being the heart of what we do, and just this great culture amongst the students and the teachers that says we're all a family, and anyone who comes into our family is welcome, and we're going to journey towards excellence. Part of my mission is to form the whole person. So they are not only getting academics, but they're getting their faith life. And with the community system and the family system, they're getting avenues to build relationships that should last. We have teachers that are engaged with the kids because they want to see them succeed in life. And that's what's so important. So I think a lot of times people think of boarding school, they think, oh, well, it's troubled kids coming together. And that's not the case here at Marshall Mount Academy. What really happens here is kids that want to strive for excellence, parents that want the best for their kids to help them succeed later on in life. The way we set up our school day, everything is geared towards how are we going to help these students succeed in college. Being on such a diverse campus, I think, gives not only me the opportunity to learn from international students, but it gives even the day students here such a chance to learn about different cultures. That diversity here on a small campus, I think, gives any kid that comes to be a part of things here a unique experience that will help them for their entire life. So at Marshall Mount Academy, we always say, live the faith, pursue the truth, strive for excellence. A kid that comes to us, by the time they're done, they're going to have an opportunity to succeed in college and in life. We hope that by coming here at Marshall Mount Academy, they can really become the man or woman that God has intended them to become. So that's a little bit about Morehill Mount Academy. And then this is a view of our campus. So again, we are located in Atchison, Kansas. So we are really in the middle of the United States, and our campus sits on 95 acres. So all of our practice fields for sports are here, and all of our buildings. So it's a very nice, safe community area. はい。まずでは一番最初にですね、マウナヒルからの説明をさせていただきます。マウナヒルマウントアカデミーはですね、州でいうとカンザス州にある、学校になります。で、95エーカーを誇っておりまして、その中に寮であったり、学校の施設であったり、すべて揃っている学校になります。So we are a very old school. We were founded in 1863. So we're one of the oldest schools, basically west of the Mississippi River. And we are very close to Kansas City. So that is where all of our students arrive and we pick up from the airport, and then we go to Kansas City. And then as you can see, we have about 200 students. We are only high school. We are co-ed. And about 40% of our students are boarders right now from 12 different states and 11 different countries. College Prep Board, we do have an ESL program, and we have many, many activities for students. はい。では、学校の説明なんですけれども、この写真を見ていただくとですね、わかるように、ここ星印になっている場所はカンザス州の、マウナヒルの学校がある場所になります。で、ミシシッピリバーよりも、西側の、地域では最も古い学校の一つ、1863年に、設立されています。で、学生数は学年は9年生から12年生の4学年で、共学、全校生徒数約200人、そのうちの 40% が寮に住んでいます。で、見ていただいた通り、その12のアメリカの州、それで11の国から学生が集まっている大学進学校、さらに ESL のプログラムを持っている学校になります。で、放課後の活動とかも、スポーツ含め、クラブ活動、いろんなものを持っていて、25種類以上の活動を提供している学校になります。So our curriculum, our students take 7 classes every year. 5 of our core classes are English, math, religion, science, and social studies. And then we have students who take 2 electives. And these are just options, but we have a lot of different classes in the fine and performing arts for electives. And then we also have what we call a Ravens Ready program that prepares students as they're applying for college and university and planning what their future will hold. A lot of our students, international students, do stay in the United States. And so we help them go attend whatever school that they want to, making sure it's the right fit, whether it's a top school in the top 200 or if it's a local school. And then we do offer the ACT and SAT on our campus to take. Okay.
で、少し日本とはですね、授業の取り方が違うので、ここで簡単に授業の取り方を説明させていただきます。まず、マウナヒルでは、5つの主要教科、英語、数学、で、宗教、そして理科と、社会があります。で、それプラス2つの、選択教科を取ります。選択教科の中には、体育もありますけれども、美術や芸術のクラスもたくさん準備されています。で、また、大学進学、こう見ていただく通りですね、卒業生の大学生卒業生は 100% 大学に進学をしますので、大学進学校ということになります。その学生たちがどういうふうに、大学を選んだりとか、大学以降の、をどういうふうに過ごしていくのかっていうことも含めて、学校の方ではサポートをする、レイバンズレディープログラムというものも準備をされています。また、ACT、SAT、大学に行くために必要な、テストを、学校の方で受けることができます。And then, as I mentioned, we do have an English as a second language program. So we do accept most all English tests coming in, and we can have a student start fairly low with their level as we have very small classes. So the students do progress fairly rapidly in our program, and then the courses do count towards graduation so that you still stay on track to graduate with your high school diploma. ね、これ、ちょっと、わかりやすく ESL の、点数と、あと、どういうふうに、ESL の点数によってクラスが分かれているのかっていうのが見やすく表になってるんですけれども、フレッシュマン9年生、日本で中学校3年生に当たる学年の、場合と、あと、10年生、日本でいう高校1年生に当たる場合の、表になっています。で、ESL のクラスは小さいので、その中で英語力を、短い時間で向上することができるプログラムになっています。So, like, Anne, I have a question. Yes. How many students you have in the ESL? Right now, Yes. Right this year we have 12 students in our ESL program in the different levels. So they are very small classes. OK。今ちょっと質問したんですけれども、今年は ESL を受けている学生が全体的に12名。で、その12名がこのレベル別に分かれているので、とても本当に小さな、サポートがしっかりしている ESL のクラスをマウナヒルは提供しています。Thank you. So now I'd actually really like to introduce Coco. So Coco is, so Coco, go ahead and wave. So she is a current graduate. She just graduated in May, and she is from Tokyo. And she came to our school as a junior and graduated. So she was there 2 years, and now she is at Siena College in New York. So Coco, can you introduce yourself, please? Wait, should I introduce in Japanese or like English? Japanese. 皆さんおはようございます。金井ここです。私はマウルヒルマントアカデミーに2020年のコロナのちょうど時期にジュニア、今の高校2年生の代として編入して、それから高校を2年間過ごし、今年の5月に卒業しました。今はニューヨークにあるシエナコレッジっていうところの大学に通っています。Awesome. So these pictures that you see are the girls' dorm, Howard Hall. So the girls do have their own room. And then we have some really nice lounge and kitchen spaces for the girls to use. We do still serve all of our meals out of the cafeteria. So Coco, if you could explain the room and what it's like in Howard Hall. Okay, so 女子寮は一人一部屋必ずあって、その中にも机が写真のある通り机あったり、クローゼットあったり、その引き出しとかベッドとかがあるので、用意するものはだいたいなんかシーツとか枕とか、あと日常品のものとかをなんかウォルマートっていう近くにあるスーパーで買ったりとか、日用品とかはその現地で集めることができて、あと女子寮には下の写真にある通りテレビ、ラウンジっていうところがあって、みんなで映画見たりとか、なんかご飯食べたりとかできるスペースで、なんかなんていうコミュニティを広げる場所があって、あとキッチンがすごく私は一番いいところなと思うんですけど、自分でなんか料理とかできたり、友達とかとシェアで食べたり、なんかみんなで話したりとか、そういうなんかみんなでいられる場所が結構多く
あるのかなって思います。でもすごい住みやすいし、私はすごく好きでした。Good. Okay. And then these are pictures of the boys' dorm. So the boys do share a room, but their rooms are a lot bigger. And then they do have the same common spaces, lounge and kitchen that they can use. And Coco, if you can translate that, please. 男子寮は1部屋はすごいかなり大きいんですけど、2人1部屋の場合だったり、学年が上になるにつれて、なんか高2とか高3の代は1人1部屋もらえたりとかしてて、男子寮は女子寮に比べてすごく広いので、キッチンとかもすごい大きくて、ラウンジも結構広くて、みんな大体女の子も男の子もみんな男子寮のラウンジに行って、なんか土日とかみんなワイワイしたりとかしてて、あと、なんだっけ、シャワー、トイレは共同で、あと洗濯ドライヤーとその洗うマシーンがあります。Okay. And then, what's with that one? And then these are some of our facilities that we have on campus for students to use, especially if they want to work out or if they want to play basketball or if they want to play ping pong. But these are all on campus. So I guess, Coco, maybe explain what you do in the free time as a boarding student. Okay, so フリーセンターっていうのはそのジムのことで筋トレルームで、土日の週末は決まった時間に、例えばなんか7時から8時の1時間の間に開けますよっていう、そういう時間が必ず設けられてるりしてるので、みんな結構ジムとか行ってたりして、あと他の体育館はまた週末を決まった時間に開けてもらえるから、なんかみんなでバレーボールだったりバスケットボールだったり遊んでました、私は。あとその女子寮の下にはハイドアウトって言って結構秘密基地みたいにピンポンとかビリヤードとかなんかたくさん遊べる、ボーリングとか遊べるスペースがあって、週末はみんなでそこでなんか楽しんでました。I don't know what you said, but did you say what you got involved in, like for basketball and everything? Tell them what you did for extracurriculars. 私は女子バスケットボール部に所属していて、あとそれで練習とかでよく体育館とか使ってたんですけど、なんていう学校の終わりになんか日本の学校って同じように学校が終わった後にその練習とかしたり、その後に試合とかもあったりしました。I couldn't speak Japanese. Oh my gosh. You're fine. And then we are a Catholic school. Not all of our students are Catholic. Coco is not Catholic, but we do have students of a lot of different faith backgrounds. Coco, if you could explain what it's like, at our retreats or on campus or anything that it's like being a non-Catholic student and just that type of atmosphere. 多分日本からしたらキリスト教は結構マイナー、みんなどういう感じなのか知らないと思うし、私も全くキリスト教でも何でもなかったけど、毎週水曜日のお昼前にマスっていうそのお祈りする時間があって、その後に毎週日曜日の夕方にもまた同じ時間があるんですけど、でリツリートっていうのはなんか林間学校みたいにみんなでどっか違う施設に行って泊まって、なんか自分の輪を広げる、初めて会う人とかもなんか全然ウェルカムみたいになんか誰とでも友達になれる時間みたいな。でなんか学校の勉強以外のこと、勉強から遠ざかってなんか自分を見つめ直す時間とかも、そういう時間がそのリツリートっていう時間で、私はそれはすごいなんか自分も見つめ合えるし、初めましての友達とも会える時間だったりしたから、あとすごいたくさんの思い出があります。And then I really wanted to ask, so this is our school, but I really wanted to ask Coco what it's like coming from Tokyo to Kansas.
And how was the transition, making friends, and what do you think of, coming from a big city to a small town? いや、私がいたキャンザスの、アチソンっていう場所はすごい周りに本当に何もなかったんですけど、すごい静かでいいところだなと思って、私は東京出身で、東京ってやっぱすごい大きい街だし、なんか学校の勉学以外にも多分他の友達付き合いとか、なんていうの、バイトとかたくさんやることがあって、勉強に集中できないっていうのが私がなんかまず思ったところで、この学校を選んだ理由はまずすごい静かで、なんか他の勉学以外になんか支障をきたしたくなかったから、そういうこの静かな街に選んだっていうのが一つで、私は学校で授業はわからないことは本当にもちろんたくさんあったんですけど、先生とかに質問していったら全然先生もみんな優しいしフレンドリーだから教えてくれるし、今でもその先生とかでも連絡を取ったりしてくれる人もいるので、結構先生と生徒の距離がすごい近いなって思います。で、あと学校の生活はやっぱ長年ずっとなんていうの、なんかボーディングスクールっていう留学生を受け入れてる学校だから、生徒のみんなも私たちは違う国から来てるってことをすごい分かってくれるから、すごいみんな本当に優しいし、今でも全然十何人とかいまだに連絡を私取ってて、今年の冬とかにも友達カンザスの方に戻って友達に会いに行ったりとか。でも小さい学校だからこそなんかそういうつながりがまだ続いてるのかなって。なんか自分がシャイでも向こうの方から助けてくれたりとか、なんかみんなフレンドリーで本当にすごい私はいい場所だと思います。すごいいい時間過ごせました。And then one more question, Coco. How has it been transition-wise from a boarding school in Kansas to Siena College up in New York? Have you felt prepared? What are you studying? Yeah, how has it been? Did we do our job? Yes, I know. 私がなぜこのニューヨークのシエナ大学を選んだかっていうと、まず大学進学をまず迷ってたりとかしてて、その案に相談すごいして、でやっぱアメリカの大学に行くって決めた時に、自分は日本にずっと過ごしてきたから、アメリカの大学の制度なんて全く分からなかったから、案にたくさん質問して、でも案はそれを全然何もなんて言うんだろう、なんか悪いことも言わずに全然たくさん助けてくれて、この大学を見つけてくれて、一緒にこうやって手続きとかも手伝ってくれたのも案だから、なんか自分がもしわからないことがあったら案が全然助けてくれたりして、でこの大学の進学するにあたって自分でもちょっとその英語の単語の勉強とか、私は今経済学を取ってて、その経済学の勉強とかもちょっと夏の間にしていました。あと宿題とか、なんか本を一冊読んでくるっていう宿題とかもあったんで、その本を読んでたりしてました。でもなんか自分で行動しなきゃ多分、なんて言うんだろう、その大学自分のこれからの道だから、自分でこうやって行動してこれをやらなきゃとかやって、今私は全然何もしようもなく頑張ってます。I'm sure it was great. So thank you, Coco. Thank you, everyone. So that's Morehound Academy, and I will stop sharing and turn it over to my colleague, JD from Marianapolis. Thank you very much, Ann. Yeah, you can start, please. Absolutely. Thank you, Ann. Thank you, AEG, and for having us, and of course, everyone for joining us this morning. I know for evening here on the East Coast, it's about 9:25 p.m. But yes, it's great to be here. And again, thank you for taking some time to learn about our schools. I will follow Ann's lead and show you a quick glimpse into Marianapolis, as we call it.
今からマリアナポリスの、ビデオの方を、お見せしたいと思います。で、今、アメリカ東海岸ですね、9時25分、夜遅いんですけれども、皆様と一緒にこう説明会をできるのを楽しみにしておりました。で、今から、お見せしたいと思います。Okay, JD, please, and play it for him. All right. Thank you. Now I'll call up a presentation real quick. All right. Oh. All right. So Marianapolis, we are a coeducational, independent Catholic boarding and day school. We are located in the northeast corner of this U.S. state of Connecticut. So we are in the northeast part of the United States, about 1 hour from Boston, about 3 hours from New York City. So it is a great location, close to lots of history and big cities, but close to skiing, close to beaches. So there's a lot that students can really participate in the weekends. We have about 350 students from across the United States and about 20 countries worldwide. So certainly a very diverse community. We offer 22 AP courses and about 100 different courses of elective study as well. And sorry, AEG, I can let you go. No, okay, oh, sure. それではですね、マリアナポリスプレパラトリースクールの、説明をさせていただきたいと思います。まず、この学校、共学になります。で、カトリック、の共学の学校になりまして、場所はコネチカット州、アメリカの東海岸にあります。で、もう少しわかりやすくご説明すると、ボストンから車で約1時間、ニューヨーク州からは、ごめんなさい、ニューヨークシティからマンハッタンから車で3時間になりますので、どちらかというと、ボストンの方に近い、コネチカット州にある学校になります。で、全校生徒約350人。で、アメリカ全土から学生が集まってきてまして、留学生は20カ国から、集まってきています。で、授業についてですけれども、22の、AP の授業を提供しておりまして、それ以外に、100の、クラスですね、を、提供している、大学進学校になります。Thanks, JD. And like Ann shared, we have lots of different clubs and extracurricular activities for students to choose from with about 40 clubs and organizations and 40 athletic teams. I'll talk a little bit about those individually. I think what I always like to talk about with those is that students have the opportunity to start their own. So even if it's something that maybe we don't have, we really encourage students to put together a plan and gather some friends and just work with the school to get it going. So and there's always a level for everyone. So even within sports teams, whether it's something you've done for a long time or just something you want to, a new interest that you're trying, you always have that opportunity to. で、それで、授業以外にはですね、これ書いてある通り、40を超える、クラブ活動とかですね、あと団体とかですね、あって、さらにスポーツチームもたくさんあって、レベル分けもされていますので、どのレベルからでも、参加できるように、なっています。また、学生たちには自分たちでも、
こういったクラブ活動とかですね、そういったものを団体とか、始める、作るということを、推奨している、学校の校府があります。YJD, thanks. And we do have 100% college acceptance. We say about 98% students that actually go to four-year universities because there's maybe 1 or 2 or 3 each year that decide to take a gap year. But all of our students are being accepted into university. And I have a quick list to go through a little bit later. ですね。また、大学進学率は 100% になり、合格率 100% になります。で、進学は毎年98から 99% ぐらいの学生は進学するんですけれども、1人から3人ぐらい、毎年ギャップイヤーといって、入学をしないで1年間ですね、自分の好きなことをする、チャンスがある。それを取る学生がいますけれども、合格率は 100% になります。JD。And here again is just our location. We do Boston Logan International Airport is where our students fly in and out of. There are direct flights to Tokyo and many other cities in Asia for connecting flights. But again, just a real, a great versatile location for the school and campus. ね、ボストンのローガン空港を使っている留学生が多くて、日本からだと、JAL で、直行便がありますので、そちらを使っている、学生、他のアジアの国からも、ボストンに、空港を使っている学生が多くいます。And I love to show a slide like this just because it's I just think the vibrant colors help to really show the diversity and that we truly are a global community with students from all corners of our world, of our globe. そうですね。これ国の、各国の国旗になりますけれども、この国旗の、国から学生が今、マリアナポリスの方に留学をしています。We have a beautiful campus. Situated on it's actually about 200 acres. I know it says 150 here, but we had some land donated to us about a year and a half ago. And so students really feel as though that they are on a college campus. ね、これ今150エーカーと書いてありますけれども、1年半ぐらい前に実は50エーカー分ぐらいの土地の寄付がありまして、今は200エーカーで、大学、小さな大学と同じぐらいの大きさのキャンパスの広さを誇っています。And just a couple quick pictures just so you can see the environment. It is again a very safe and comfortable, serene and welcoming area. Very old New England and traditional New England. You can see the steeple there in the background, which is a lot of small New England towns have that as their tallest point. But it's very quaint New England town for sure. ね、今から写真を、何枚かお見せするんですけれども、こう見ていただくと非常に安全で、あとカンフォタブルな、環境に学校はあります。で、本当に伝統的で、言い方を、少し古い、ですけれども、ニューイングランド地方にある、古き良き町にある学校になります。And this, again, just looking back from the other direction of campus, the first was sort of right in the middle, was where the first picture was taken from. And then this is the north side of our campus. The picture is cut off here, I'm sorry, but there you can usually see a couple of our girls' dorms over here. This is one of our girls' dorms houses. But just so you can see the environment that the school and campus is situated on. 写真の真ん中が一番最初にお見せした写真の場所で、そこから北側から撮ってますけれども、本当に広大な、敷地に女子寮であったりとかいろんな建物がある学校になります。We do have what we call our English language department for international students. Similar to Anne and Maur Hill, we have 3 levels, English 1 through 3. We are very proud to offer some electives within the English language department as well, so that students can really apply what it is they're learning with the English language to an interest area they may have in a different elective course, and you can see some of those listed there. I will say typically our English 1 students have between, I would say, a 55 and a 65 on a TOEFL. Not always, though. It could be lower, could be higher. We do a placement assessment after a student is enrolled as well.
で、これ皆様がですね、ちょっとこう気にされる英語のレベルと、あと英語の授業についてですけれども、マリアナポリスの方でも、英語の授業は1、2、3と、レベルを3つ持っておりまして、そのレベル1だと、まあ、大体これ入っている学生はトーフルで言うと55点から65点ぐらい。ただ、学校に入学してからも、英語のテストを行いますので、その合格時と、入学した後の点数が変わっていることもあるので、その学生のレベルに合わせて、英語の授業を受けることになります。また、英語のイングリッシュデパートメントの中にも、いろいろなレベルと、あと、コースもいろいろありまして、この下にあるエレクティブコース、これは選択科目ですけれども、これも自分の英語力に合った、コースを、受けながら、学んでる英語を使っていくっていう風な、仕組みで ESL の方を行っています。はい、JD。Thanks. Again, our cultural and our cultural diversity is something that we celebrate very much. And of course, that we also want to support as strongly as possible those students that are coming from the furthest away with our international students. So you can see here just examples of our resources that we have for international students. We do have a specific international student advisor, which is in addition to their academic advisor. Then our school counselor, Mrs. Drew there, who you can see is someone that meets with all of our international students as well. GLOW is a wonderful leadership opportunity specifically for our international students, so they can, really, excuse me, put together different activities and awareness events, again, for different countries and nationalities. And that we as a school, you can see that really each month that we are celebrating, again, a cultural or a nation that's represented, perhaps a holiday that is happening, that month, or a special day. So again, it's something that is very important to us and a part of our identity is that international diversity. マリアナポリスの方では多様な文化に対するやっぱりすごいリスペクトを持っておりまして、それだけではなくて、リスペクトするだけではなくて、留学生たちのために、例えば、留学生専用のアドバイザーの先生、これは勉強面とか見ていただくアドバイザーの先生とは別に、また留学生専用のアドバイザーがいます。また、スクールカウンセラーもおりまして、留学生が気軽に相談ができると。で、留学生の中でリーダーシップを取る活動として、グローバルリーダーシップアウトリーチという、プログラムがありまして、そちらの方に留学生が参加して、いろんなイベントを、企画して運営することができると。なので、毎月ですね、こう書いてある通り、2回から4回の、他の国の文化をですね、リスペクトするような、尊重するような、もしくは知るための、文化的な、活動を学校の方では、学生たちに提供しています。One of our signature programs that we're very, again, pleased and proud to be able to offer our students is our Centers of Excellence. So this is, we liken it to a minor or even a major. We call it a high school major, where our students can really pursue a specific, channel or track. And again, study something that they're interested in. So this is multi-year. It's a 3-year program. They take certain electives so they have that focus in that particular area. And then their junior year, they do an internship. So they get some, again, real world experience, really get to use what they're learning in the classroom. And then their senior year, they do what we call a capstone project, like an independent study to really evaluate, their experience. And then you can see the 3 centers in the middle. So the 3 centers that the student can choose from is business and entrepreneurship, social, which could be anything from, Wall Street to starting your own business, to social justice, which is a lot of law and legal courses, and or supporting and championing community service, a specific cause, gender equality, racial equality, things like that. And then, of course, innovation in the sciences. これは3年間の特別なプログラムになるんですけれども、Centers of Excellence というプログラムを提供していて、こう見ていただくと3つの分野、ビジネスと、あと、社会、
社会活動、社会正義ですね。法律とか、あとはボランティア活動だったりとか、ジェンダーの問題だったりとかを取り組む。もの。最後に、エンジニアリングとコンピュータサイエンスの、イノベーションですね。この3つの分野において、センターズ・オブ・エクセレンスという形で、大学の専攻のような形で3年間のプログラムを学校で提供しています。で、11年生になると、インターンシップ、ここに参加している学生たちインターンシップを行って、12年生になると、大学と同じように卒業論文、もしくは卒業のプロジェクトを、行って、それを発表するということが求められますけれども、こういった形で、3年間の特別なプログラムに参加したい、特にその分野において、もっと深く高校時代に勉強したいという子たちのためのコースを作って、So, JD, I have a question about the Centers of Excellence. Yes. Can anybody apply for this program? And is there any, how do you call it, like exams or like tests that they have to pass to be enrolled in these programs? So anyone can, so long as that they are a 10th grader or younger, because it is a 3-year program. 3-year program. And then there's no official, I would say, application, but you have to work with your advisor, and you do have to be in good academic standing because it is added work. There are a few extra courses that they have to take, over the tenure of the program, it's challenge. It's an added layer of responsibility. So we just, if a student is, working hard, but, not necessarily, excelling, having great grades. We want to make sure that they're succeeding in their, core classes and standard classes as well. So as long as they're in good academic standing, they can join. わかりました。このコースに参加するには、まず3年間のプログラムなので、9年生もしくは10年生でなければならないということは一つの条件。で、あとは、専攻という意味で、願書等々があるわけではないんですけれども、やはり、普段の勉強プラスアルファで、行わないといけない、クラスもあるので、学校の成績が、ある一定の水準を、基準を満たしていないと、このコースに入るのは難しくなるということなので、成績のいい学生でやる気のある学生が、このプログラムに参加できるということです。Thank you, JD. And this is just, it's distinguished on their diploma and something that we spoke with and surveyed universities on. So we know that it's something that helps, take a college application to another level. こちらですね、通常の卒業に必要な単位とはまた別の、プログラムになっているので、大学進学の時にも学校の方から、このコースを、プログラムを取った学生はどういう学生なのかということを、追加で大学の方には説明していくので、大学進学にも有利になるプログラムになっています。Absolutely. Leap Week is another great program that is what we call a mini term, and it's for a full week. Students are off campus and again, learning by doing, learning by experiencing. There are several different sort of categories that students can choose from. It's something that they learn about leading up to and evaluate and present on afterwards. And it's a great sort of culmination in the spring for the school year, culmination of the school year that students get to do. And this is required. So all of our students do Leap Week. Okay. So like Leap Week happens every year. Yes. So like every grade, they all have to like participate in yes. Leap Week. Yep. And it's all at the same. Yep. Everyone does it at the same time. So it's actually in May now. In May. Okay. Yep. All right. あと、また先ほどのプログラムとはまた別にですね、これは学生が全員参加する、ですね、ハンズオン教育ですね。いろいろとトピックが決まっていて、行うんです。これ、5月に1週間ほどある課外活動の、週になって、これリープウィークというふうに呼ばれています。この写真で写っているように、本当にいろいろなトピックがあって、それを学生たちが1週間かけて同じ時期に、参加をする課外活動のプログラムをマリアナポリスの方では提供しています。JD, thanks. And I want to be sensitive to everyone's time, so I might go a little bit quicker because this is a pretty long presentation, and I want to. Okay. So I might
I might just go to a couple of slides where if you Yes. just want to say a few words about the slide rather than me Yes. presenting it, because I want to make sure, obviously, we have some time for questions. So Okay. All right. this is experiential learning is a activities program on the weekend that it's just a great way for students to be able to explore New England. Experiential learning. Yep. OK。で、これそれ以外の課外活動ですね。エクスペリエンシャルラーニングという形で、行っているものになります。OK。We have lots of fine arts options, which we're really, students are very excited about. So, yeah, if you want me to just give a few of the examples of courses. Alright. で、これが芸術美術のコースになりますので、こちらの見ていただいて、必要であればまた学校の方のホームページも載っておりますので、はい、勝手にしてください。Good. All right. I like showing this out. This is cool. We have this rock that's right in the middle of campus that our students paint. They change it every maybe 6 weeks or so. 6 weeks. Yeah. Another student gets to sort of design it, show it to the art department, and then they get to paint it. So it's kind of a unique campus landmark. これ学校の真ん中の方にある大きな岩なんですけど、6週間に1回ぐらい、学生が、提出して、認められれば、ああいうふうな形で、アート作品に書いている。Here are our athletics and extracurricular activities. Great, lots of opportunity. There's a level and team for all students, as I shared, which is the most important point. We always want to make sure that students and families understand. そうですね。これスポーツチームなんですけれども、すべてのスポーツチームがレベル分けされて、スポーツチームの中でレベル分けされてますので、どのレベルからでも参加です。So, like, JD, one question. Which team sport is most popular or like the most competitive at Marianapolis? So I would say that the team that has had the most success over the last 20 years now is basketball. Basketball. Oh. Yes, we have students from both boys and girls that go off to play at the highest level of Division I for basketball. We have, there are other student athletes from other sports that go on to play, high level as well, but it's basketball has the most. マリアポリスはですね、バスケットボールチームは過去20年間でずっといい成績を収めている、非常に強い大学の方でも、プレーをするプレイヤーを出しているスポーツです。Thank you, JD. Absolutely. And then we do have options that are not necessarily competitive, that we do ask that our students participate in extracurricular activities 2 out of 3 seasons. That is a requirement. So these programs here are something that satisfy that obligation. 放課後の活動には必ず参加しないといけないんですけれども、マリアナポリスの方では、3学期ある中で、そのうち2学期は必ずこういったスポーツもしくはこの、ノンコンペティティブオプションと言われている開発にどちらかに参加しないといけないんですけれども、スポーツじゃないオプションがこちらの方になります。Just a picture of our theater program. As I shared, we have many clubs and activities. So these are just some examples of them. Lots here, of course, but this is something that I can share with everybody instead of going through it. そうですね。見ていただいた通り、いろいろなクラブ活動とかリーダーシップの活動を、マリアナポリスの方では提供させていただきます。And of course, residential life. We have approximately a little over 100 boarders. We are about 35% boarding and 65% day. This is the building here is one of our boys' dorms, St. John's, and again, lots of activities on the weekends. So whether it's on campus or off, again, we're close to Boston, but there are other smaller cities and towns nearby. We do shopping, dinner and movie trips. So there's there's a sheet that is shared every week that students can just sign up for whatever activity they want, anywhere between about 12 and 15 options each weekend. これ男子寮なんですけども、寮生は全体の35%、約100人が学校の中の寮に住んでいます。で、65% は仮の学生になりますけれども、ボストンと大きい町も近いので、そちらの方にも行く、トリップなど、いろいろな、本当にたくさんの、週末の活動を提供しているので、学生たちは、希望のものにサインをすると参加できる形をとっています。This is one of our girls' dorm room. Almost all of our dorms are doubles. We do have some bigger rooms that are triples, but most are doubles. ほ
ほとんどの寮の部屋が2人部屋になっています。ちょっと大きいお部屋は3人部屋のところありますけれども、ほぼ2人部屋になります。These are 4 of our girls' dorms. As you can see, there are houses, and it can be anywhere between, the smallest house has about 8 girls and the largest about 24. で、これ見ていただくと、これ4つですね、建物、寮というよりもハウスなんですけれども、一番小さいところで8人から一番大きい女子寮でも24人と、非常に少ない人数が一つの寮もしくはハウスに住む。I know I mentioned college acceptances and matriculation. Here's just a sampling of where our students go after Marianapolis. So we always like to say, our college placement list is as diverse as the student body is. ね、本当にこれ大学合格者リストになりますけど、合格者大学リストになりますけれども、学生が非常に多様な分ですね、大学の合格リストも非常に多様性のあるリストになっています。And real quick, we have a wonderful summer program called Camp Stonewall. It's for ages 7 to 15. It's 7 weeks, here on campus at Marianapolis. And it's a wonderful way for, students, maybe even candidates, to have an initial experience as to what Marianapolis is like, being able to come in the summer. So this is a great opportunity for kids. And again, just like Marianapolis, they have students from all over the United States and all over the world. They had 17 countries represented this summer. ね、マリアナポリスの方では夏のサマープログラム、キャンプストーンウォールというですね、サマープログラムを行っています。で、これ7週間の、サマーコースになって、7歳から15歳の、学生用のサマーキャンプになります。今年は17カ国から、留学生が参加をしました。JD, is this summer camp residential? Staying in the dorm? Yep. Okay. It's all residential. Even the students that we have students that literally live across the street from campus, and even they stay in the dorm. Oh, so this is 100% residential summer camp. Okay. Yes. Alright, got it. こちらですね、もちろん留学生は寮に住むんですけれども、地元から参加する、アメリカ人の子も寮に住む 100%、学校の寮に住むプログラムになっています。We have an online learning program that I'm happy to answer any questions about, but I want to make sure I can move on here because I know I think we're supposed to end at 9:50, so we could have some questions. All right, got it. Thank you, JD. 今からですね、ぜひ皆様の方から質問をお受けしたいと思いますので、もしよろしければチャットの方に、質問の方を入れていただければお答えをさせていただきます。All right, thank you, JD. Thank you, Anne. Thank you. Yeah, thank you, Coco. Thank you, everybody. Now, it's time for the questions. I don't see any questions at this point, but もし皆さんは何かご質問がどちらかの学校っていう形でもいいですけどもありましたら、チャットに入れていただければお答えをさせていただきます。So, JD, we can maybe move on to the a little bit about the application process. Yes. Then we can maybe the families may have some questions about the application process. So we can go on the slide for that. Yeah. Let me hold on. Actually. Of course. All right, JD, just a quick question. JD, you had yours. Yeah, I have a question from a family about the golf at Marianapolis Prep. Yes. How often do students play golf if they're on the team? Every day. Every day, Monday through Friday. Sorry, I should say that 5 to 6 days a week. They 5 to 6 days a week. Okay. They practice. Okay. They practice usually 4 times a week and then have two matches a week during the season. Okay. Alright. マリアナポリスのでゴルフ部に参加するとですね、週に4回は練習で、2日は試合になりますので、合計週6日間、ゴルフができる。That's a season sport too, right? Yeah. That's a competitive. We actually offer it in 2 seasons, but the fall is the competitive season when we play other schools. Okay. マリアナポリスは秋がですね、ゴルフの、本シーズンになります。So, Anne, do you got a golf team too at Mount Hill?
Yes, we have a golf team, and for us, it's a spring sport. Hmm. But the country club is very close to campus. So if students did want to go and do practice rounds out of season, they're more than welcome to. Okay. But in Kansas, it's a spring sport, so it's March through May. Okay, okay. マリアの、ごめんなさい、マーナヒルの方では、春が、ゴルフのシーズンになりまして、近くにカントリークラブがあるので、そちらの方で、オフシーズンの時に練習することもできます。Alright. Thanks. We got another question. Yeah, like they're asking like if they can play golf throughout the year. When it doesn't snow. If it doesn't, okay. Like, how about you, like Mount Hill? Like, do in Kansas, do you have snow? I would say they could golf until about November. Okay. And then November to February, we get ice and snow, so we can't promise that the course is open. But yeah. Okay. まずカンザスの方でもやっぱり雪が降ったり寒くなったりするので、9月から11月までゴルフはできて、その後はやっぱり春のシーズンですね。まあ雪が溶けてなってくるとやっぱ3月以降から、あとは夏を通してできます。How about you, JD? Like, I know like you have a lot of snow. Yeah, I was gonna say similarly, we get a lot of snow in New England. So we get about 150, 170 centimeters a year. So yeah, and Anne said it exactly right. November to March is pretty hard to play golf. The course is closed, but the students can absolutely play in the fall and the spring. そうですね。やっぱり11月から、3月ぐらいまでは、やはりゴルフはちょっと厳しいシーズンになるので、それ以外の時期はゴルフをすること、チームに入っててもチーム関係なくても、はい、することはできます。Alright. Actually, like I'm getting like I got like a couple questions. Let's see. Alright. One question like to both schools, both of you. Do doctors, the physicians, stay on campus? We do not have any. Hmm. We do not have any that live on campus, but we are about a 1-2 minute drive from our hospital. That is where our family care is and the physicians that we use. I mean, you can see the hospital from campus. Okay, alright. マーナヒルはですね、医師は常駐はしないんですけれども、学校から1分もしくは2分ぐらいの場所に病院があって、そちらの方に、何か、健康上問題あった場合には学生は行っています。How about you, JD? So we do have an infirmary on campus and a nurse, but not a doctor. So we have doctors on call. We have what we call an AOD, which is our administrator on duty. That's on call 24 hours a day, and not quite as close as 1 or 2 minutes. But we have our hospital is only about an 8-minute drive from campus. マリアナポリスの方では、まあ、保健、so like, and like, just to make sure that you have an infirmary at the school. You have like a nurse, or like it's just because like it's 1-2 minutes, like you don't have to have one. We don't have a nurse on campus, but because we're so close to the hospital. But we do have what JD has, which is an administrator on duty 24/7. Okay. マリアナポリスの方ですけれども、学校に保健室があって、そこにナースの方が、常駐されています。で、病院は学校からだいたい8分ぐらいのところにあるので、もし必要で医師に見ていただく必要があれば、そちらの方に連れていく。で、両方の学校とも、緊急連絡先、AOD というのがありまして、そちらの方はもう24時間体制で、緊急の連絡先になっているので、そちらで、何か問題があったときには連絡を受けることができます。And, last question. This is like specifically to Mount Hill. Do you have lacrosse as a competitive sport? You say lacrosse? Lacrosse, yes. No, we do not, unfortunately. The college in our same city does, but we do not for high school. Okay, alright. マーナヒルにはラクロス部はありません。ありません。JD, like you do have lacrosse, like for maybe spring sport. Yes, we do. It's in the spring. OK。で、マリアナポリスの方には、ラクロス部があります。ということで、今いただいている質問ですね、お答えさせていただきましたので、ちょっと最後に、アドミッション、入学
の手続きについてお話をさせて。Alright, yeah, thank you for waiting. We're a little over No, time, you're but yeah, we started like 5 minutes late, so let's do it. So Marionapolis and I do operate pretty similar as far as the admission process. Mm. And we both have our own application and we do accept the standard application online. We would require transcripts and grades from the current year and prior 1 or 2 years, depending on how old the applicant is. Letters of recommendation, English proficiency tests. For, I think both of us, SSAT is optional. Am I right, JD? Yes. And then we do an interview with students, and then if the parent does speak English, but it's just also a way to get to know the student and making sure that, we get to know them and they're the best fit for us and we're the right fit for them, because we want them to be happy and we want the families to be, comfortable with sending them to a boarding school. But these are basically the admission processes for our schools. GD, if you had anything. No, that's absolutely perfect. And I would just highlight what, the bottom line there, just about that. While Mauer Hill and Marionapolis are, I think, exactly the same in our process, there are differences at other schools. So just be sure you're communicating with those admission counselors that you're working with, because just want to make sure you know what you need to do for different schools. ね、それでは、出願のプロセスについて少しご説明をさせていただきます。こちら、このプロセス自体は、マーナヒルやマリナポリス以外の学校でも同じような、条件であったり、違った条件があったりするので、各学校で、確認をしていただかないといけないことになりますけれども、マーナヒルとマリアナポリスは基本的に同じ、出願のプロセスになります。まず願書。これはSAO っていう共通願書を使って入れてもいいですし、各学校の願書を使って入れても大丈夫です。で、次に必要なものが成績表。これは今の学年、今中学校3年生だとすると3年生とあと中2と中1が合計で3年間分が必要になります。これ学年によっては2年間分でもいいっていう場合もあるんですけども、基本的には3年間分必要になります。で、その後に学校の先生からいただく推薦状が1通から3通。で、英語の、力を、提示するための英語テスト、TOEFL、TOEFL、Duolingo、IELTS、Cambridge Exam などなどですね。はい。があります。で、SSAT というテストは、この2つの学校ともオプショナル、提出してもいいし、しなくてもいい。つまり、受験を、しなくても、マイナスにはならない。ただ、いい点数があるんであれば出してほしいということですね。で、学生とのインタビュー。で、保護者の方が英語を喋られるのであれば、保護者とのインタビューもさせていただきますということで、これを全部提出すると、出願が完了となって、合格、不合格の連絡が来ます。So like, when are the deadlines? When's your deadline for application? For us, we operate on rolling admission, but we would prefer a student is done in this. If they're applying for an August admission, we would prefer that they're done in the spring just to have ample time for their visa application. But we have had delayed or late applicants, so we can do a rolling admission. Okay. All right. How about you, JD? Yeah, so we do publish a January 15 deadline, but then we do turn to rolling admission after that. And again, similar to what Anne just mentioned, we're typically accepting applications in the spring until about maybe May for the next school year. OK。願書の締め切りなんですけれども、マーナヒルは、ローリングといって、特別に締め切る日を決めないで、量がいっぱいになってしまうと、そこでもう受付がおしまいっていう形になります。で、マリアナポリスに関しては、一旦1月の15日という締め切りがありますけれども、それ以降は、マーナヒルと同じローリングという形で、受付を行います。遅くても、春の時期までには、出願を完了してほしいということです。はい。Okay. I see no more questions in chat or Q&A, so I think we'll be good to close. All right. Well, thank you everyone for joining us. And this is actually posted on the Morehill Mountain Academy YouTube channel, but I think JD is going to also post it on Marionapolis, and we'll send you guys a link as well.
you have any questions, we'll send our contact information and then also EG's as well. So, all right. Arigatou gozaimasu. Yes. Thank you all ありが very とうござい much. ます。 Thank you. It was great to そ see れでは you. 今日のこの説明会は YouTube の方でも、アップロードしますので、もし必要であれば皆様の方にお送りすることも、できます。何か学校の質問等があれば、アン先生とか JD 先生とかに直接質問していても、大丈夫です。今日は長い時間ありがとうございました。ではこれで失礼します。Thank you, Anne. Thank you, JD. Bye. Bye, everyone. Bye. Have a great Have a day good and a great weekend. Sunday. Yeah, thank you very much.